Petra zo evit ar brezhoneg? Ba kudennoù a-fet ar gont evit ar budjed a vo votet get get ar C'huzul-rannvro a-benn dilun, ar 17 a viz C'hwevrer. Setu, stadet hon eus. Ba goude bet kresket kalzik ar blez paset e oa un tamm benn ar fin adtapet an taol a-fet an argant e oa chomet ba setu e oa ket kalz argant 'pad dek vlez e oa bet kresket ar tirzhag dre gant ha bremañ ne vo ket mui kresket achu benn ar fin achu ar premesoù pa vez lâret ya peut-être bout nec'het kresket vo ar budjed evit ar brezhoneg eh ben non ne vo ket kresket ar budjed evit ar brezhoneg Evit ar bleoton, peogwir benn ar fin e vo digresket ar budjed evit ar brezhoneg. Pegement zo bet diskennet ar budjed? Ba, ret eo gouiet hiziv-an-deiz eo diskennet ar budjed, setu etre perzh zo bet votet ar blez paset e-pred ar budjed, ar budjed jetan hag un divizad daskemm, une décision modificative, e digresket un tamm a 100 000 euros. 100 000 euros n'eo ket kalz, met ar budjed n'eo nemet 1 million d'euros, da lâret eo evit ar brezhoneg per hon eus stadet e oa 2%. Met se zo ur sinal spontus abominabl. Peogwir kroget hon eus gant raktresoù. Tier bihan o deus, ben, o deus setu tutet Postoù-labour, setu evit an ti ar vro ni oa ket kalz a c'hontaoueg get ar rannvro. Setu raktresoù zo bet kroget evit an niverel, evit ur festival a vo festival ar brezhoneg e vo e miz Mae. Ha, ha ni a stado, ba, benn ar fin n'eus ket mui argant. Ah, un tamm estonet eo an dud peogwir e oa prometet dezhe, benn ar fin e vefe kresket ar budjed. Matre, trugarez.